Хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ тавара сентресем ҫинче тупма йывӑртарах. Чӑваш таварӗсене пӗчӗк лавккасенче е пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсенче тӗл пулсан та вӗсем хаклӑ. Ку тата ытти ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин ирттернӗ брифингра пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре электротехника кластерӗн сертификаципе аттестаци центрне уҫма палӑртнӑ. Ӑна пуҫарма 250 миллион тенкӗ кирлӗ. Вӗсене ЭКРА тата электроаппарат завочӗн лапамӗсенче вырнаҫтарӗҫ. Ҫакӑ чӑваш таварне сарма, вӑл пахалӑхлӑ пулнине ҫирӗплетме май парӗ. Контрафактлӑ спирт шӗвекӗсене Чӑваш Ене сахалрах илсе килме пуҫланӑ. Ку патшалӑх шайӗнче ҫак ҫивӗч ыйтӑва тимлӗх уйӑрнипе ҫыхӑннӑ. Пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Никамӑн та сутма юрӑхсӑр продукцине пула лицензисӗр тӑрса юлас килмест. Лавкка сентрисем ҫинче чӑваш эрехӗ сахалли пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Акатуй брендлӑ шӗвеке хӑшӗ-пӗри пирӗн тӑрӑхри таварсен йышне кӗртме хӑтланнӑ. Ӑна халиччен Самарта кӑларнӑ. Халӗ вара Чӑваш Ен ҫак бренда туяннӑ. Халӗ унӑн сӑн-сӑпатне ҫӗнетеҫҫӗ. Паллах, ҫавнашкал ҫӗнӗлӗхсене тишкерсе тӑма патшалӑхӑн пур енлӗн сыхӑ пулмалла. Ҫав тӗллевпех республика Пуҫлӑхӗ, экономика министерстви, Шупашкар администрацийӗ, ял хуҫалӑх министерстви чӑваш таварӗсене туянӑр пуҫарӑва хутшӑнса лавккасене, суту-илӳ центрӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Паян хулари Мускав проспектӗнчи лавккасене тишкерчӗҫ. Ҫӑкӑр лавккинче ҫеҫ чӑваш продукцийӗ нумай пулни курӑнать. Ятарлӑ паллӑсене те куҫ умне кӑларса ҫакнӑ. Туянакансем те тип-тирпейлӗ выртакан тутлӑ хамӑр тӑрӑхри ҫӑкӑра туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Андрей Спиридонов, Республика.